Hello everyone and welcome uh, uh, to the Marine uh, Data for Asia uh, workshop training session organized by the Copernicus Marine Service. My name is uh, Stefania Ciliberti. I am a senior scientist at Nologin Oceanic Weather Systems uh, in Spain and uh, I will show you how to Uh, start using the Copernicus marine data uh, within uh, the uh, geographic information system, that in this case uh, is QGIS, the one that we are going to consider in this training session. Uh, this tutorial is also complemented by a technical document that presents the scope uh, of the exercises, uh, the upstream data that we are going to use uh, along this uh, um, uh, session, and also the expected results. once we apply the QGIS functions uh, um, for uh, analyzing uh, specific events occurring in the tropical Pacific Ocean uh, uh, and related to the El Niño since uh, last June, uh, together with some other kind of functions for extracting uh, essential ocean variable uh, values uh, in uh, target uh, regions uh, of the Indian Ocean, and finally um we will see how to combine model products and observational products uh, for supporting for instance uh, validation exercises um the tutorial uh, this video together with the documentation will be available uh, through the Copernicus Marine website uh, and in the dedicated uh, page event uh, I mean prepared by the Copernicus Marine uh, training team uh, and dedicated on uh, specifically on marine data for Asia So before starting uh, of course uh, we need to uh, somehow make a sort of uh, recap on the main um, products that we are going to use uh, in this training session here uh, we are going to access uh, basically the products uh, provided for the Global Ocean Physics Analysis and Forecast uh, and uh, the Global Ocean Physics Reanalysis so both uh, products uh, coming from uh, Uh, model uh, data and provided by the Global Monitoring and Forecasting Center, together with uh, satellite uh, sea surface uh, temperature uh, observations provided by the Sea Surface Temperature Thematic Assembly Center. This data are accessible through the Marine Data Store via um, uh, Copernicus Marine Client, uh, that is the new way for subsetting uh, uh, any kind of product available in the Copernicus Marine Data Store, as well as uh, through the functions uh, provided by the Myocean viewer that uh, have been extensively described both uh, during this uh, workshop event um and they are quite powerful because uh, gives a really uh, an easy way to the users for accessing any kind of data browsing through the data datasets uh, and uh, considering the uh, time period uh, of interest of course uh, for running our exercises i have been pre-downloaded the uh, data that we need I have uh, locally the uh, data uh, provided by the Global Ocean Physics Analysis uh, and Forecasting System in the period uh, uh, between the 1st and the 7th of November 2023 just one week uh, for uh, as example for playing a bit uh, with the QGIS uh, uh, extracting uh, uh, function and the monthly mean for Between June and November 2023, that uh, together with uh, the reanalysis data, climatological uh, fields between the, sa in the same uh, for the same months, so between June and uh, uh, November, uh, are going to be used in order to uh, describe El Nino event uh, started in uh, last June. And uh, to see how with uh, QGIS we can uh, visualize uh, this event uh, and uh, not only plot but also compute some uh, uh, metrics. Finally, uh, I am going to use also the sea surface temperature data uh, that, are, uh, that have been downloaded um, uh, as well before. Uh, from the sea surface uh, uh, temperature thematic assembly center in uh, uh, the same week between the 1st and the 7th of November 2023 but uh, let's go now uh, into i mean the real uh, uh, training uh, session mm. and uh, uh, after uh, presenting the data that we are going to use Uh, I would like also to open uh, uh, to to spend some few uh, words about the plugins that uh, we are going to uh, extensively use uh, in uh, QGIS uh, also described in the technical document and related on uh, the Semams MapSDF plugin uh, developed by the Copernicus Marine Service made available by the, the the team for opening uh, uh, NetCDF uh, files uh, in an easy way. We are going to use uh, also uh, the quick QuickMap uh, services, uh, that is a plugin that uh, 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 gives us the opportunity to open uh, a base map for our project in QGIS. And finally, we are going also to use DataPlotty, that is a Python-based plugin Uh, used for uh, uh, plotting uh, time series, uh, scatter plots, uh, and uh, other kind of charts uh, that might be helpful for visualizing uh, essential ocean variables like temperature, salinity, mix, and layer depth that we are going to use uh, along these uh, exercises. Okay, so uh, once we start a new project, of course, the first uh, thing to do is to save it. in order to um, prepare, I mean, uh, have a dedicated folder where we can uh, save our intermediate uh, results uh, as well as the final results. So, uh, let's uh, uh, save this project under uh, your uh, local, uh, uh, one of your local folder. I'm uh, using a dedicated one. Um, for instance, let's call this uh, exercise 1 and uh, i save the project the qgz Zeta files uh, with uh, a name for instance exercise 1 so after doing this uh, basically we are now ready we have our local path where we can uh, um start um uh, Uh, playing and working with uh, the data and uh, as first uh, let's say exercise that i would like to propose uh, um, uh, this is the calculation basically of the sea surface temperature anomalies in the period between june and november 2023 uh, where uh, during which it was uh, monitored by Uh, WMO as well as uh, ECNWF and Mercator Ocean International the evolution of uh, El Nino in the tropical Pacific Ocean and uh, um including I mean the the impact in uh, um in the Asia coasts and uh, more in general uh, in the uh, worldwide climate evolution uh, uh, starting from last summer so to do this i need to load the input data in this case the input data are coming from the global ocean reanalysis uh, we are going to load the monthly climatological fields computed by using a time series from 1993 to 2016 of course all details will, uh, will are available through the dedicated page of the product and uh, Uh, to compute the anomalies, uh, we also need uh, the monthly means uh, for the period June November 2023 made available by the Global Ocean Physics Analysis and Forecasting System. Both kinds of products uh, are going to be loaded into QGIS by using the CMEMS NetCDF uh, uh, plugin. So the, uh, let's start by accessing, uh, by loading first. The climatological uh, fields provided by the reanalysis product. And this is the file uh, that uh, I'm going to open. As you can see here, the plugin uh, gives uh, uh, us the opportunity to visualize also the metadata. In this case, I'm um, I have only the temperature fields at the surface, so at the first level of the model at 0.5 meter depth, that I'm going to add in QGIS as a layer. As you can see here, we have the whole. Uh, time series, climatological time series uh, provided by the reanalysis system, we need, want only to uh, focus the attention on uh, months from June to November. So I'm going to select this by clicking uh, directly on this uh, timestamp, uh, selecting the reference depth uh, that in this case is uh, 0 0.5 meters and uh, Associate this layer to a group that we call theta clim. We add close, and here, as you can see, we have displayed the list of uh, uh, SST fields, climatological fields provided by the reanalysis system. Let's do now the same for the near real time data. So in questo caso, I have the sea surface temperature between uh, uh, as monthly means between June and November this is the file that I have pre-downloaded from the Copernicus Marine Data Store I select this and exactly as I have done already for the climatological fields here I select uh, theta, that is temperature the standard name for temperature and I add this as a layer In this case I'm interested to hold uh, the title to the whole timestamps that uh, I can see here displayed so similarly as before I select all of these uh, and I associate to a new group that is called Theta near real time nrt I give two different names uh, to the groups in order to uh, group uh, The layers uh, on the basis of the specific products that we are uh, using. These uh, kind of uh, fields, uh, of course, uh, can be customized. Uh, I mean, we can play a bit uh, for improving their uh, um, style. Uh, very uh, quickly, I decide to use Turbo Color Map. Uh, I specify the Uh, extreme uh, of the the minimum and the maximum value between uh, minus -08 and 33 i consider equal intervals uh, with five classes uh, and uh, with a precision of the, lab, the labels uh, of two digits once i apply i have uh, more uh, uh, somehow more readable uh, fields and if i would like to apply the same palette to all the Uh, the other uh, uh, fields uh, I can uh, simply do a copy style by clicking uh, uh, by right click on the layer and then by selecting uh, all of them including also the uh, sorry also the uh, the climatological fields uh, uh, clicking uh, um, simultaneously control and uh, uh, the with the mouse i do paste style and now basically all the fields have the same palette so even visually we can uh, appreciate uh, the evolution in time of the uh, temperature patterns uh, given by the uh, in this case uh, we are analyzing we are displaying the near real time uh, product Uh, having both uh, the SST provided by the near real time system and the climatological fields we can now uh, calculate the anomalies to compute the SST anomalies we use uh, the a tool called graphical modeler that is quite powerful because gives to us the opportunity to automatize some some types some types of uh, operations uh, So uh, as you click uh, to the graphical modeler, a new window appear that uh, is the model designer where we basically are going to represent the uh, data model for this uh, uh, the, the workflow, uh, much better the workflow of this uh, specific process. So in this case to compute the anomalies we need uh, to access uh, two kind of rasters one is uh, from the near real time system and one is from the um uh, uh, reanalysis climatological monthly reanalysis So among inputs uh, I'm going to select uh, raster raster layer and I give uh, as a name SST nrt And together with this, I'm going to add a second raster layer that is SST Clean. We need to compute the difference between these two fields. We go to algorithms and we select raster calculator The raster calculator should perform the difference between SST provided by the near real time and the climatological fields corresponding to that specific month. So uh, the graphical modeler will take two inputs that are the SST. Climatology and the near real time layers, uh, abstract layers that we have uh, just right now created in the, in the uh, model designer. And uh, as output uh, of this process, uh, we create another uh, raster layer call, called uh, SST anomalies. Anomaly. So. Everything seems to be set at least the mandatory fields so we can click uh, okay and as you can see visually you have basically the workflow that we are going to implement now we need to run to run it uh, we can uh, just uh, click on run model and uh, since we have uh, many rasters uh, we would like to analyze uh, we can run uh, the Process in uh, uh, a batch process. In this way we can give select the climatological fields and the near-real-time fields that we want to process. To do that, let's start with the first field that is the climatology. We select from open layers, and the climatology in this case are

in this case, I have uh, the climatology fields from June to November, so I need to select the near real-time fields from June to November as well. Now, last step: we need to give the name to the output file. So we click on uh, Uh, the last field of this matrix and inside the folder of the project that we have been created we give a tag in this case uh, let's use Anomal, we click on save and qgis is extremely clever because support you in giving uh, the right uh, file name uh, with some options Uh, by using the auto-fill settings. In this case, I would like to give uh, um, as file name uh, the parameter value given by the near-real-time system. In this way, I can, I can uh, basically automatically build the file name of my output raster, considering as input the near-real-time uh, uh, reference uh, raster used in the computation. E questo is uh, automatically done. So all the files, uh, all the rasters uh, hanno the same name of the SST in real Time layer with the tag Anomal. Remember to load the layers uh, on completion Questo uh, è importante perché in this way possiamo can uh, um, we can display automatically in the QGIS uh, the result of our uh, uh, run. And let's uh, uh, press the run button and progressively QGIS uh, computes this difference. Once finished, we can close. To improve, I mean to simplify the way of representing I mean, this kind of anomalies, let's create another group that we create we call SST Anomal. this group will be independent it's a new one and we select the files that we have been right now created and we drag inside this new group here still the palette is not the best because it's done in pseudo color uh, single gray so uh, right click style sorry properties and uh, instead of using single band uh, gray as render type we use single band um, single band pseudo color let's first uh, find the color ramp that is uh, most much more appropriate for uh, uh, showing anomalies in this case uh, i would like to use the red uh, to blue and let's set the minimum and the maximum value between uh, minus 4 and 4 centered to 0. Um uh, let's revert the color ramp because we want to give the cold uh, uh the blue color to cold temperature and uh, consequently the um uh, uh, what red color to the warm temperature. We use equal interval. Uh, for instance, five uh, classes with a precision of 2. And we apply this. So, as we can see here, the style of the map is now changed. Uh, and this is done uh, uh, only for this uh, uh, specific uh, layer. Similarly to what we have done before, we can copy the style and apply to the other layers that we have been computed by selecting and make uh, a paste style. So here you can see. Let me just uh, reorder the, the layers. Okay, now we have uh, uh, from June to November the SST anomalies already computed, uh, and you can see that uh, the El Nino signal uh, is uh, uh, starting in. Uh, June 2023 and evolving uh, through the uh, spring summer uh, uh, season until November and you can uh, uh, let's say uh, catch the signal even visually so this is extremely uh, powerful uh, uh, way of um, Uh, visualizing uh, the the data through QGIS because in this way you can now really exploit this kind of computation for monitoring uh, any th this event, uh, uh, this climate pattern, in a very uh, easy way. Indeed, one way to, uh, let's say, monitor uh, usually the evolution of El Nino is to uh, For instance focus uh, the calculation on computing the mean sea surface temperature anomalies in the Nino 3.4 region that uh, this uh, region is usually defined is a bounding box that uh, goes between 170 degree west to 170 degree east and between 5 degree Uh, south to 5 degrees north north in the um uh technical document uh, i show you how precisely to find the bounding box uh, here uh, just to make the the training much more easy uh, to to follow i will not uh, specify precisely the bounding box so uh, this is an opportunity for you to go um after uh, the completion of the exercise and try to um, add a new shape file with precise bounding box. Anyway, to add the shape file, we uh, can create a new layer. um So going into the top menu of uh, QGIS and uh, uh, clicking on new shape file layer. In this case the new shape file layer will be saved uh, inside uh, the folder where we have our project and for instance let's give to it uh, a meaningful name nino3.34 that uh, would stay for 3.4 we save it here but of course we need to specify the geometry type in this case this is a polygon and As uh, soon as we have done this, uh, we are ready to, uh, let's say, operate with this polygon. At this level, the polygon has no uh, geographical information inside. Let's uh, now activate uh, uh, the modification of uh, this uh, shape file by clicking on the toggle editing. We would like to add the polygon feature in this way. And, in particular, I would like to digitize a shape. This shape can be, uh, I mean, uh, QGIS gives many options. So I would like to create a shape, a rectangle from an extend. And, for instance, let's try to, more or less, uh, sorry, define the the niño 3.4 region more or less it's here we give uh, an id for instance zero. so let's suppose that we have collocated spatially the region in the in the right uh, uh, portion of the domain we can now deactivate the toggle editing that asks to save the result Okay so now this uh, um object uh, has been created and now what we would like to do is to cut the uh, raster uh, related on the SST anomalies in such uh, um bounding box I mean in such region to do this uh, we select uh, raster extraction and clip raster by mask layer. So basically the steps are to intersect the polygon we have been created with the original raster we have been computed before. Again since uh, uh, we are uh, interested to compute uh, uh, this kind of uh, intersection or extraction of the values in the target region for uh, multiple raster We can exploit the batch process approach. We give uh, as input layer the anomaly fields that we have been computed before. Automatically uh, QGIS recognize that the mask layer is uh, nino 34. The other uh, fields can be, let's say, um, are optional but if you would like to set up for instance the uh, source uh, and the target uh, uh, projection you can do uh, or if you would like to specify the target extent this is something that you can also perform um but in any case i mean among all the type of options that qgis extraction uh, uh, module is going to offer to you i mean let's keep the default uh, um settings and now let's save the results in dedicated shape file in this case we can uh, call it uh, nino34 anomaly anomaly so this will be the tag that i'm going to use and again I will exploit the autofill settings by filling with the parameter values that in this case is referred to my input layer that are the anomalies. Um so maybe the the name I choose is unfortunate because I'm using already the keyword uh, anomal uh, also in the tag field. So let me redo quickly. So let's call this NINIO34, I save, I autofill with the parameter values that is input layer, and so, exactly, I have now the target, uh, uh, the, the the, name of the raster that is computed through this extraction, uh, through this clip raster by masker layer, uh, is NINIO34-anomal-theta, uh, and the corresponding reference month. Okay. Let's load the layer on completion and let's run. Perfect. The computation is completed. let's uh, deactivate uh, the other uh, fields that are not uh, i mean that are uh, uh, not useful at at the moment and let's apply the same style we have been defined before in all the new layers that we have created and so in this way we have uh, Basically, the values of the SST uh, anomaly only in the region that we have been uh, drawn before. Uh, of course, uh, I mean, uh, could be helpful, for instance, uh, as also described in the technical document, to um, Uh, compute some statistics on this region, and this is extremely easy with uh, QGIS because we can use uh, a dedicated function that is called uh, uh, Zonal Statistics, uh, accessible through Processing, Toolbox, and searching by Zonal Statistics. Again, Zonal Statistics uh, is, um, as written here, is an algorithm that calculates statistic statistics of a raster layer for each feature of an overlapping polygon vector layer we run this in batch as input uh, uh, layer we give uh, we select from the open ones that is the bounding box and uh, as raster We consider the open layers. In this case, this is the NINIO 34. So the anomalies, the SST anomalies computed in the region. Okay. Uh, of course, the mask need to be applied to all of them. So We feel down and uh, let me just remove one of the first layer that is uh, duplicated. So here we have as input the region, as a raster layer that is another input uh, the anomalies uh, computed for SST in the uh, NINEO 3.4 and uh, let's decide which kind of uh, metrics we would like uh, Q QGIS uh, has to uh, compute case we can select for instance the min the minimum and the maximum just as example we go back and we apply the same list of uh, uh, metrics that we want to compute uh, for this first uh, raster layer to all of them to the ones that we uh, we have and let's give uh, as name stats, for instance, as a tag. And you know now how to exploit the auto fill uh, function of uh, QGIS per, in this case, raster layer. So I want to give as final name a tag, a specific tag that is stats, plus the name of the raster file related on the Uh, SST anomalies computed in the region. And this is uh, powerfully uh, applied to all the uh, rasters that we have. Let's load, uh, of course, uh, uh, the new layers once the process is completed. This is extremely fast, uh, and now the fields have been. Sorry, have been computed. Let me just drag down the um uh, layers that I would like to deactivate because now they are not the um um uh, main uh, let's say uh, uh, main uh, interest for us. And uh, if we explore the attribute table For this specific uh, november uh, uh, mean uh, of the SST anomalies we have the matrix computed, the mean value of the SST anomalies, and the maximum, uh, the minimum and the maximum, respectively. Of course, I mean, as you can see, these are uh, single layers. And it's quite, uh, how can I say, complicated to Uh, manage in a easy way, even in for visualizing uh, through a, uh, for instance, a, a time series. So, we need uh, a way to merge all these rasters in one unique, uh, sorry, all these vector files in one unique vector layer. To do this, we select Vector, Data Management Tool, and, finally, Merge Vector Layers. In this way again since we are interested in merging more than uh, uh, 2 uh, layers we exploit the uh, function the batch process function provided by QGIS so I have been selected uh, from the open layers the uh, last uh, statistical uh, uh, vector layers uh, where we have the min, maximum and minimum uh, uh, for the SST anomalies in the target region and as uh, um, output uh, we simply give uh, stats, uh, for instance, 2023 as a final name. In this case, since the result will be only one unique vector uh, layer, we can avoid to out to fill with any specific uh, uh, additional uh, feature that might improve the file name uh, of the output uh, layer so let's load the layers on completion we run It, this is extremely fast and now the result is a unique layer and if we open the attributes attribute table we can uh, Uh, basically realize that for each uh, uh, timestamp that we have been analyzed before we have the corresponding uh, min sorry min minimum and maximum value of the SST anomalies in that region of course having in tabular format uh, we can uh, export in csv Or, Excel, or as we are going to show in this uh, tutorial, we can uh, use the data plot function that is uh, a plugin installed by easily uh, browsing among the uh, available plugins that QGIS made available new but also um, already installed that can be refreshed, uh, re updated, and so on. In this case, I have been pre. Uh, com i mean pre uh, installed data plotty as a, a plugin and uh, in this case i would like to visualize the uh, series of uh, mean sst anomalies value in the region by using a scatter plot giving in x uh, sorry giving first the sele let's select the layer that is uh, stats 2023. In uh, x-axis uh, uh, I want to visualize the layer, because it's the only uh, uh, way to associate the timestamp, and in the y-field, for instance, I would like to see the mean. Of course, data plot gives uh, to us um, the opportunity to customize the plot, so everything uh, I let you uh, to explore uh,

query directly the um uh, the chart and uh, it's true that this is an example done only on 6 months but uh, uh, with such kind of approach you can think uh, and this can be an exercise that uh, can be interesting you uh, will replicate you can uh, download the longer time series uh, for the last year for instance And uh, by uh, combining with uh, the climatological uh, means provided by the global reanalysis, you can redo the same uh, kind of uh, calculation and evaluate how the anomalies is uh, uh, evolving in time and connect this kind of information with uh, the El Nino index that uh, was shown, displayed and described in the previous tutorial and uh, with this uh, we we can save the uh, the the exercise and uh, consider this done so in this way you had the the chance to start uh, uh, somehow playing a bit with uh, many data and extract some special information which is extremely interesting uh, an interesting thing to do Another way of using QGIS is, for instance, extracting values at specific points. And to do this, let's create a new project. And let's save this in another exercise, for instance, exercise two. Let's open a base map. Again, let's use Google. This time, I want also to use the labels so at least I can visualize a bit also the names of the geographical, uh, of the countries and uh, I mean of this, the, the, the geographical information. And uh, um, for example, let's uh, load now. Uh, the global near-real-time product for sea uh, mm, surface temperature. Let's use then again the C-MEMS NetCDF plugin that is here. Ah, by the way, we can also save uh, if we want the previous uh, graphical modeler, but now for sick of clarity, better if I just close, but you can save and reuse for next exercises. But going back to our new exercise, I want this time to load the SST provided in the week between 1st and 7th of November. I open it and I add as a layer. The 7 days and associate to the group Theta. In this case, differently from the previous uh, uh, exercise where uh, I was working with the whole global product through the Copernicus Marine Data Store, what I have done was to give the bounding box Of the Indian Ocean to subset the global near real time product. So, this is the reason why you see only a portion of the entire globe visualized in QGIS. Similarly, to before, I would like to give a most appropriate color map. And let's customize a bit the plot. Let's use, as usual, the Um, equal interval display of the palette, and let's apply this. And of course, let's copy this style and paste to the others. Perfect. Um Of course, uh, in the tutorial, you will see that uh, I have been uh, also proposed other essential ocean variables like uh, sea surface salinity and the mixer layer depth. Of course, uh, you can add many other uh, variables uh, as provided by the Copernicus Marine Service, like the sea surface height, uh, that is another important. Uh, Variable that could help together with the others that I have just mentioned um, could support the monitoring of the sea conditions in specific regions or points of our domain. Uh, to keep the tutorial a bit uh, short, uh, I decide just to visualize how to use the Uh, extraction function uh, over points uh, in QGIS for the temperature, for the sea surface temperature. So in this case uh, what I would like to do is to uh, define some specific location where I uh, would like to extract the temperature values at the surface. So you uh, can imagine that again we need uh, to uh, Invoke a vector layer, that uh, so a new shape file, that will be the target for uh, uh, my scope, for extracting the information I want. So I go again uh, through layer, create a layer, new shape file layer. And uh, in this case, uh, let me create a new folder, That maybe was created somewhere else. So, of course, here I have to create. Maybe I, I choose the wrong path, but this is not a problem. I can create exercise two, and I give the as a name of the new uh, shape file for instance points. This means save under exercise two. The geometry type is point. Okay. let me save also the the project it will be saved in the last uh, uh, folder that i have been used and for instance let's uh, now create let's take some target uh, points uh, in uh, in uh, in the region Um, in the tutorial in the in the report i have been proposed some location here for instance i can choose uh, others so to add the new points i need to activate the points uh, layer by activating the toggle editing in this case i want to add the point feature so now the point feature is uh, active and i can click And for instance, I can give as uh, a D zero in this case, one for this one, and two in this case. So you can see here, for instance, three points where I want to extract the information. Uh, To save the results, if I'm happy with this selection, I can deactivate the toggle editing that ask to save the result. And now, what I can do, for instance, is to extract the value of sea surface temperature in these three specific points. To do this, I can again, from the processing uh, toolbox uh, i can search for uh, the specific a specific function that is called uh, sample per raster values and uh, i run in batch because i have seven days of files that i would like to uh, manipulate So in this case the raster layer uh, I can select from the open layers exactly the 7 days uh, of uh, daily mean temperature sea surface uh, mean temperature that I have uh, uh, just downloaded from the Copernicus Marine Data Store automatically having just one vector layer related on points I can um, I mean QGIS autofill uh, uh, with the available input layer and in this case the output uh, file list of uh, raster files can have tag points for instance with the auto fill per parameter value using the raster layer as source so in this way i have the information of theta from 1st to the 7 th of november at specific points i load The layers on completion, and I run. This has been completed. As you can see here, you have uh, the result of the extracted uh, value of uh, temperature in these points specifically. And if you want to explore for the three points uh, we have been uh, uh, just uh, Let's say, selected in the region, we have the corresponding value of uh, sea surface temperature. Uh, in this way, what we can uh, do is now to uh, merge all this uh, information in one unique uh, uh, layer. in order to further manipulate with data plot or export uh, as a, a csv and then manipulate uh, further with python for instance and uh, basically this is done exactly as we have done before by using the merge vector layers where uh, in batch process i select uh, points data for the 7 days of analysis that I have, and I save this in the exercise 2 a folder, for instance, I call it uh, um, Matrix. 2023.11.01 to 2023.11.07, for example, I save. being just one layer i can avoid to give uh, any particular file name and uh, once done this is visualized uh, automatically in the layer board and uh, here you have uh, basically the values of uh, the Uh, corresponding uh, C-surface temperature at the three points for the seven days. So in total I have 21 uh, values that now I can uh, also uh, filter. For instance, if I am just interested uh, on uh, the, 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 um, the first point that I have been selected, I can uh, filter these. By selecting only the rows that have an ID equal to one. And if I do select features, I've, I have seven matches, and these are automatically selected in the uh, matrix. And then I can uh, move the selection, for instance, to the top and I can open the field calculator, for instance, and compute uh, uh, the mean, uh, for instance, over these uh, uh, layers. Okay. In this case, uh, let's try. Uh, I mean, we can uh, compute uh, uh, the, through the function editor. This is uh, another way of uh, manipulating the data or just uh, considering the. The value of the uh, sample one. For instance, I can uh, let me see if I compute the mean of sample one. This is uh, the preview is 29.29 uh, Celsius. So this is extremely another way um, that is even not described in the technical. Uh, document to manipulate the data so you can visualize with data plot to have the time series of the evolution of sea surface temperature over these seven days or through the calculator provided by the attribute tables of the vector layer you can also compute some metrics and easily verify if they are okay with uh, what do you do you expect before launching a most complicated batch uh, process so this is another way form of manipulating the data of course you can also export uh, the whole matrix or just the filtered one and uh, compute further matrix uh, with a jupyter notebook or also uh, with other kind of uh, Um, environment search uh, matlab and so on. and the uh, um uh, this is uh, a uh, kind of a uh, uh, second exercise we i I tried to give you a bit of uh, the clue on how also extract uh, punctual values from a raster uh, uh, field we can save this project and then we can go through the last step that is the um, for instance the extraction of raster value over a specific grid. In the technical uh, document uh, I have been described how to do uh, this kind of uh, uh, exercise by considering the Sea surface temperature from the near real time system, together with uh, the sea surface temperature taken from the satellite observations. Uh, what I would like to, for, to simplify the, the, the exercise, I will uh, look only on one specific product, in this case, the sea surface temperature from the satellite. So, let me create now a new folder that i call exercise 3 and inside this folder i save the project exercise 3 perfect now with the copernicus uh, the cmems netcdf plugin that is already open Let's load the last file that is the SST uh, provided by the uh, TAC, the Thematic Assembly Center. Is the standard name of the SST variable is analyzed SST. Let's add this as a layer and let's select all the For instance, the seven days of observed sea surface temperature L4 as downloaded from the Copernicus Marine data store. Again, in this case, what I have done was to um, download uh, the field available for the global ocean only in the Indian Ocean Bounding Box. and uh, in order to have a bit of uh, reference also with the uh, the map i select the google terrain uh, in this case the google terrain based map okay now the point is the following when i uh, consider the this specific uh, field Uh, this the sea surface temperature as provided by the TAC, so as observation uh, is given in Kelvin instead of Celsius. Um, so, this is the reason why you see, for instance, the minimum value equal to 292 Kelvin. So, one uh, uh, level of processing will be to convert to Celsius. and this can be is something that is explained into the um tutorial in the, in the technical documentation and that we can do easily also right now but before let me give a bit of uh review on the way we present the data and let me apply the this style also to the other timestamp okay so now the values i have here uh, needs to be converted uh, into uh, celsius so what i can do is to exploit the graphical modeler and uh, give i mean take uh, as input a raster layer that is uh, for instance i call sst and i use an algorithm that is a faster calculator and the expression that i'm going to implement is the following sst minus 273.5 sorry i'm not typing 273.15 the expression is valid so qjs gives also a way of automatic way of debugging if you have entered the right expression or not and this is extremely useful in this case the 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 formula is quite trivial but in case you have more complicated um a formula that you would like to create or to implement this can be helpful in debugging some errors in the in the syntax Let's take as input uh, the reference layer that I have been just uh, um, defined that is SST sorry and before closing I need to give uh, the output uh, name that is SST Celsius Okay now I have clear which is the workflow I can run in batch and I can take The, uh, the SST from the open layer that I have here. I remove this is duplicated. So from the 1st to the 7th of November, and I give as output name of the uh, result layer, for instance, the tag Celsius. I use the auto uh, with parameter value using the uh, SST field that I have been declared before. So, automatically, I have them uh, written uh, in the right uh, way. I load layers on completion and I run. Now, of course, as you can see, the order. of magnitude of these uh, temperature values are similar to expected to be celsius i mean similar to i mean in terms of uh, values uh, are close to what we consider to be a celsius uh, temperature and uh, again uh, very quickly i'm going to change uh, the uh, style of the map giving colors that are much uh, easy to appreciate uh, with uh, the gradients and uh, i apply the same to the other raster layers perfect so we have uh, The evolution along the week of the sea surface temperature in the region. Now, uh, what uh, I would like to do is, uh, and this is extremely interesting when you have another source, for instance, the model data, and you would like to combine observation and model at a specific grid uh, uh, point uh, or interpolated in a grid with a certain resolution. Uh, the full exercise is um, explained in the technical documentation. Here I show how to set up the grid and operate only with the SST uh, satellite uh, data. But of course, uh, if you would like to try to replicate uh, um, during the this session the same exercise, it would be interesting to load also the corresponding model values uh, Uh, you have downloaded from the Global Ocean Analysis and Forecasting System, so the model data, and uh, interpolate them in the same grid. Okay. To create a new grid, let's do processing toolbox and we select create grid. The create grid requires, in this case As grid type, I would i want a rectangular, uh, a rectangle, so a polygon. I need to specify also the grid extend. And in this case, if I click here, this will automatically con uh, consider the uh, bounding box that is displayed into the uh, uh, map viewer so since this is a bit uh, bigger uh, maybe we might be interested on uh, uh, reduce the size of the domain so i have been proposed the bounding box of the bay of bengal that is between 79 east degrees and 96 so i can modify the bounding box and put what i want to um uh, use for the bay of bengal and uh, 7 north 20 north 7 20 Horizontal spacing in the technical document i've been proposed half degree here we can keep 1 degree just to have a faster uh, computation and we can save the file in under the exercise 3 folder dedicated folder for instance i want grid i call it simply grid and i and i run perfect so the grid is now available in the bay of bengal Uh, we can uh, modify the style just uh, giving for instance uh, a transparent fill color in order to see what uh, we have below as filled and uh, still uh, this is uh, a static uh, let's say uh, layer without uh, any geographical information so to Let QGIS understands that has to implement, calculate an extraction over the grid. We need to define in this vector layer the centroids of the grid. So to do this we use vector, we select vector, uh, geometry tools, centroids. So the input layer will be the grid. and the layer related to the centroid will be basically centroids. let's keep uh, somehow consistent names uh, in order to associate uh, the function to the output that uh, we have been uh, uh, obtained uh, from this process we run. and here you have the centroids. In the region. Of course, now having this grid, you can decide to, in, to extract SST information on a specific uh, polygon or a specific region, basically. Uh, and so uh, for doing this, we can easily create a new layer that is a new shape file that I Save under the dedicated folder. For instance, I call it region A. You can be more sophisticated also in relocating the, the, the extent of this polygon whenever you want. But here, what, what is important is to understand what you can really do with QGIS. That is really a lot. And now that you have created this polygon. You can uh, basically define the region where you want to extract the, the information. Think, for instance, on coastal region, that can be extremely powerful because you can monitor the uh, shelf, uh, the temperature on the shelf, for instance. So, you can uh, here it's displayed for uh, SST for the uh, sea surface temperature, but the same exercise can be replicated using chlorophyll data, for instance. in order to monitor in a specific region what is uh, the mean uh, value of the chlorophyll in a specific uh, period so you have uh, you might have many many applications of the same uh, kind of uh, procedure so here one what I want is just to uh, digitize a, a shape uh, that can be very regular in this case i don't want to do anything very sophisticated as i did already in the in the report just to be fast okay so now the region is uh, uh, let's say created and uh, what uh, now the, the last step is uh, to process uh, uh, basically these uh, read in order to work in the region uh, uh, of interest that i have been created this region a so to do this i need again to intersect in this case the centroids with the uh, polygon that i have been created we can do this by selecting in uh, through processing toolbox that i have uh, here already open a new function that is clip vector by mask layer Okay, so once selected, we can give as input layer the shape file that contains the centroids, the mask will be the region, and I can save the result in a, a file that I call, for instance, uh, uh, grid centroids. So, I have been run this, and as you can see, now I have basically the centroids only in the region of interest. Let me just uh, uh, deactivate this uh, um, background color in the region. And now the last uh, uh, step will be to uh, associate the value I have from the raster file to these specific centroids uh, localized in the region of interest. To do this I invoke processing toolbox add raster and I search for add raster values to points. And what I can do is uh, in this case to run this as batch process because I have seven uh, days of observed sea surface temperature. So the points uh, is uh, the I mean the the layer will be the grid centroids clip. So the centroids that I have in the In the region of interest, and I select the, the value of sea surface temperature just previously converted in Celsius. I can use a nearest, simply a nearest neighbor uh, algorithm or a bilinear interpolation or a b cubic interpolation. For instance, let's use a bilinear interpolation. and let's uh, call these uh, centroids or tag it as centroids the, the output with uh, the autofill with using the parameters values in this case of the grid okay it might uh, be there is a problem here maybe in the name sorry let me give uh, a simple name in this case sst for instance okay i load the output once done and uh, Of course, here the the, the error before was uh, to give the autofill. Of course, here we are going to create a unique matrix where we have the value of the C surface temperature uh, per day in uh, the centroids that we have been created. Okay, this is computed, takes some time. But now is done, and now I have, if I open per attribute tables, you can see here that basically for each of the centroid I have now the value of the anomaly, uh, sorry, of the sea surface temperature computed, uh, extracted at the specific centroid, uh as a matrix and now i can export uh, and compute some specific matrix or combine this uh, uh matrix with the corresponding one coming from uh, uh, the model output uh, and computing for instance the difference between the model and observation or uh, for a longer time series computer also more sophisticated uh, matrix like the root mean square uh, difference and so on also the correlation i mean there are many A uh, way of uh, uh, manipulating this kind of data, but of course I let you uh, to complete the exercise by combining also the model value in order to have a, a composite matrix uh, and uh, be able to further modify or analyze according to what you would like to, um, to compute. Okay, we can uh, now save this project. And with this uh, we can conclude this video. Thank you uh, for your attention and of course if you have questions you can target them to the Copernicus Marine uh, uh, Service uh, uh, desk uh, uh, together with the training uh, uh, team. Um, and of course I hope that this uh, tutorial uh, uh, will be helpful for you all in order to increase uh, uh, your knowledge uh, on how to use QGIS uh, with uh, Copernicus uh, marine data. Thank you very much for your attention.